Ar canolwr yn holltu'r pist. Eto, cico'n hyderus. O, wedi ifan yn glir dros y trawst a trwy'r pist. Ac am y tro cynta heno, y Scarlets yn mynd ar y blaen yn erbyn Zebra. Mae'n profi ymyl y Scarmes, mae'r Scarlets i wneud, ond wedi colli'r bel. O, bydd hynny yn gwylltio'r tîm y fforddi. A dwylo hyfryd gan y bachwr, a nawr Zebra sydd yn y tir agored. Sôl yr ail reng yn carlamu lan at hanner ffordd. O, wedi colli o'r penglin, ddath y bel yn ôl y dyfarnwr. O, mae'n amantes fan hyn i'r mewnwr bach. Tupoli wedi cael y bel mas yn Llydan. Nag yw, y bel dal yn fyw. A Pratichetti sy'n heidio dros y linell. Wel, mi fydd anghytuno brwd, dwi'n credu. A gafodd y bel i bwrw ymlaen, fwy nag unwaith, gwedwch. Symudiad ar ddechreuodd 90 metr nôl lan y ca. Y gic i'r bocs. O, mae wedi cyrraedd Christian Phillips, mae'n gwybio'r i ffwrdd. Y sneb amdal, Christian Phillips, mae'n llithro dros y llinell gais.